Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Hás gorí aziya yó kessú bidecór hóbor loiyóre onorár muntu házir óiyi. Añí onorár bái Uki Mong. Aijja Arkanor bútore solodde hálot loiyóre ar Mog bagi duwa militari dormiyanor modé Ingilla Rohingya fara ókkolor modé bumbari gorí gorí Rohingya koum ókkolore bedir billa gorí féledde, inor babote kessú onoráre hoiyúm buli acá gorír, ar yar babote kessú bidecór ar Ingilla hoiyúm buli acá gorír. Ar Ingilla Arkanor modé Mog bagi duwa, terrorist Mog bagi duwa militari dormiyanor modé larái zibá gorér, ibár modé de asé becá becí Rohingya fara ókkol hóti ói zargói, ar Ingilla guru sóol ókkol, zaga sompotti ókkol becá becí luksan ói zargói, ar Ingilla Mog bagi ehón ziín niki Mog fara ókkol asé, iínor modé yó góli góli óre de asé becá becí Ingilla tarár eçe fuain diya foribó, tarár eçe de asé fuain góla foribó, zodi no gólodde ói gile tuáñráre yó mari félaiyum, Ingilla hoiyóre de asé Mogor fablikore yó Ingilla Mog bagi ókkole dómki ókkol dedde yíano dahá zar, ar Ingilla Moge zuab dedde, añárár fuain ókkol loi zargói dóri dóri óre, ar Ingilla tuáñra añárár eçe fuain ókkol buraye loi zargói, guraye loi zargói, añára tuáñrár eçe fuain no diyum, añára larái no sai buli hoiyóre Mogor hodún fablike maiyafuainde Ingilla duniyaire hoódde dahá zar. Ar yar babote ehón ziín niki Mog duwa militari larái gorér, ar ér bútore mazé mazé hodún burá buri ókkol hóti ódde, gura fuainde hána fina loi duk fadde, yíanor modé manúic ókkol becá becí afsús zahér gorér, ar Ingilla farattú kessú maincé yó, ar Ingilla becá becí manúic ókkol hái no fari, loi no fari, ehón manúic hoçé zaibó diya kúl no far buli hoiyóre farattú kessú maincé sinta báfana gorédde yíano dahá zar. Mog bagi dhor hálotor modé fori giyé goi. Ar yar babote Busidongor modé Sindi fara ziyán asé, yíanor modé yó, diyán farar modé tabbe ókkole, Ingilla Mog bagi ókkole, fara fara, Ingilla zaga zaga, kuna kuna, Ingilla gañt ókkol kuri kuri óre de asé, Ingilla zaga ókkol gorí laker, ar Ingilla kiyólla gorér hoilé, tará moza óile de, becá becí tará Mog bagi loi militari dormiyanor modé becá diyar uggúa larái solibó de íbar modé becá becí Rohingya fara ókkolottún hóti óibo de dúwa tolla buli óre, ar Mog bagiye Ingilla gañt kuri óre, tará nize baze basibálla buli óre, gañt kuri kuri óre, Ingilla góli táibolla buli óre, tará Ingilla gañt ókkol kurér buli hoiyóre farattú kessú maincé añárár RRI TV news or modé Ingilla update mutafek zana giyé. Ar ehón ziyán niki Busidongor, ziyán niki Ñarekkuwa duwa, ar Ingilla, ziyán niki Alicong asé, yíanor modé yó Mog bagi ókkol góli góli óre manúic ókkolottú thiañ uddár de, ek góror fisé 2 lak 2 lak thiañ ókkol uddár de, Mog bagiye zarár modé cúndor maiyafua asé, itarár modé góli óre rep zulum gorí baade Ingilla loi zargói de maiyafuain ókkol, Ingilla farattú kessú manúic ókkole añárár RRI TV news or modé uggúa báiye ferecanor sáte zahér goijjé. Ar Ingilla ehón tarár hána fina loi, ar tarár táka loi, ar Ingilla tará ehón solafira loi becá becí dukkót ónor zoriya, Mog bagi dhoronor zoriya, ar Ingilla untú militari uottú bum dhalonor zoriya, becá becí manúic ókkol sintar hálotot de ocántir modé, dhor hálotor modé fori giyé de yíanolla buli óre, onorá duniya agagurar koumor maincóre, ar Ingilla Miyolaing foijjonto, ICC foijjonto onoráre aros gorédde, joldittú joldi Arkanor modé larái hól gorí zouk, Ingilla nifá gorá zouk, táma zouk, onorá zeddúr fare eddúr Ingilla mabala ínore joldittú joldi larái bondó gorá zouk buli hoiyóre farattún fablike kessú maincé añárár RRI TV news or modé hóbor óiye. Ar yar babote Mondu ziyán niki Zammoinna asé, Zammoinnar modé Ingilla Tom Bazaror e saide loiyóre uggúa dhála asé, ibár modé Mog bagi duwa ARSA dormiyanor modé aijja raitta 10 baze lóti raitor 1ta foijjonto ARSA báiyain loi larái soillé de íbar modé, ziín niki terrorist Mog bagi asé, Mog bagi aziya Ingilla 35 zon foijjonto mora giyé, ARSAr bái uggúa cóhid óiye, Ingilla Arkanor bútottún hóbor hoi aiyé uggúa báiye añárár RRI TV news or modé report diyé. íntun hóbor mutalek zana giyé. Ar éngilla ziín néki Mog bagi ókkol moijjé, ar ítara loiyóre ziín néki fáith gorá ókkol óiye, iínor modé becá-becí ARSA kamiyab asé buli hoiyóre ARSAr hodún mujahídor báiyaindor torfóttun zubanottún hoódde éngilla yó dahá zar. Ar éngilla Mog bagi ókkol 35 zonor uore mora giyé dé éçe bútore éngilla aró 20 zon foijjonto gáli wát asé buli hoiyóre tarár torfóttun hoódde éngilla dahá zar. Ar éngilla tarár torfóttun súro saman ókkol, bála bála main bum ókkol, bála bála gan átiyar ókkol faa giyé dé éngilla ARSAr torfóttun hoódde éngilla yó dahá zar. Ar becá-becí Zero Pointor éçe yó, Baluhálir éçe yó becá-becí ARSA dúa Mog bagi loi dinottú dine éngilla dheilí larái gorár modé éngilla tákile éngilla ARSAr báiyaindóttun kessú hána fina zoruri laibóu de yíano duniyar koumor báiyaindóre aros goijjé. Ar becá-becí tará ehón kamiyabot asé. Añárar báiyain ziín néki hókkollá, ziín néki mujahíd báiyain asé, itarálla becá-becí hárator modé éngilla nizor koumor báiyaindóttu dua gorón sá, añárar báiyain íinollá. Yár baabute ziín néki éngilla Bangladecót dua ar éngilla ziín néki Indonesia ar éngilla Thailand ar India, tarár dormiyanor modé añárar Ruáingar koumor hók bisar repatriation goríbolla buli toratori éngilla duniya ICJ re, ICJ courtor modé, Gambiyar modé Bangladecór torfóttu dorhás goijjé dé íntun hóbor mutalek éngilla Ruáingaré torki zoldittú zoldi éngilla Bormát wafek diya zouk buli hoi Bangladecór torfóttun hoódde éngilla yó dahá zar. Ar éngilla militari ókkole ehón Mog bagiré hoódde, ar éngilla añára Mog bagi sáf gorí Arkanottú fúrai baade añára ódode age zingilla hókumot goijjí éngilla hókumot gorí zaiyum buli militarir torfóttun éngilla Mog bagir kaintuka gurusudare hoódde éngilla yó dahá zar. Ar éngilla ehón ziín néki asé, ar Israilor Netanyahu hoóde zibá asé, íbaré éngilla ICJ ttún éngilla ziín néki Hamasor ar éngilla Hezbollar ar ziín néki Lebanonor ziín néki tarár ziín néki laráir ceasefire zibá asé, ibár modé tará larái goríbolla buliyóre, tarár éngilla dóribolla buli tará action lodde yíano dahá zar. Tará kiyólla buli hoilé, ar éngilla Israilottu dua, ar Lebanon loiyóre, ar ziín néki Hezbollah loi larái óiye, ar éçe bútore becá-becí Hamasottún ar Folostinot Gazar modé Lebanonor hóti onor zoriya, éngilla Irane yó zasé taráre bol donor zoriya, becá-becí ehón Israilor fous ókkoloré yó becá-becí mora giyé, ar éngilla Israilor torfóttu yó éngilla 300 dholar foijjonto hóti óiye dé éngilla yó dahá zar. Tarár hóbor mutafek, leká mutafek, íntun update hóbor faa zar. Ar yátolla hoóidde báiyain, ziín néki ceasefire zibá asé, ibár modé éngilla becá-becí éngilla ICJ ttún éngilla taráre éngilla bol donor zoriya ehón taráre larái tíya goráibolla buli tará zibá action loiyé, ibá aijjó foijjonto kamiyab ói no fare buli hoiyóre éngilla ICJ r zibá néki hotá hoibár ezazot asé dé ibár torfóttun hoódde yó dahá zar. Ar éngilla Hezbollah dua, ar éngilla ziín néki Israil fous ókkol asé, iín loiyóre uggúa mukabela soledde éçe, ar éngilla haliya zibá néki uggúa larái soillé Hezbollah dua, ar éngilla zibá néki Israilor fous ókkol, éngilla 25 zonor uore Israilor fous ókkol dóri félaiyé Hezbollaye. Hezbollaye dóronor zoriya, ar íntun éngilla 11 zon mari félaiyé, ar gín zasé dui zon zinda laikké buli hoiyóre Hezbollar uggúa hotá hoibár ezazot asé dé. Ibár torfóttun íbar Twitteror modé íba lekíyore éngilla daháiye dé duniyar dahá diyanottún leká mutafek, hóbor mutafek zana giyé. Étolla Bangladecór modé yó ehón becá-becí hórkot onor zoriya becá-becí manúic ókkol sinta hálotor modé fori giyé buli hoi kemottú maincé RRI TV newsor modé report goijjé. Aijjar hóbor eddúr, añárar hóbor saiyé de yíanolla becá-becí cúkuriya. Ar uggúa báiyor hañsé foóñsaiba buli acá gorír.